Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Her sene mutlaka yapıyorum. Özellikle bu mevsimlerde Temmuz ayı itibariyle yapabilirsiniz. Ben bunları Temmuz ayında topladım, bu kozalakları. Bu tarifimi Temmuz ayında yaptım. Ağustos ayı, Eylül ayı sonuna kadar yapabilirsiniz. Önemli olan kozalak şurubunu yapacağınız kozalakların yeşil olması. Çok küçük kozalak toplamayın. Biraz büyükçe, yani nasıl söyleyeyim, işaret parmağınızın büyüklüğü kadar olabilir. Toplayabilirsiniz. En ideal boyları bunlardır. Bunları güzelce toparlayacağız. Benim kanalımda aynı zamanda başka kozalak şurubu tarifleri de var. Şekerli kozalak şurubu, şekersiz kozalak şurubu, çam çiçeği kozalak şurubu da vardır. Onları da açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan izlersiniz. Gördüğünüz gibi o kadar güzel, o kadar şifalı bir ağaç meyvesi ki bu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle kozalaklarımızı güzelce fırçayla üzerindeki tozları alıyoruz. Eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü çamın üzerindeki kozalakların üzerinde akmalar oluyor. Ellerimize yapışıyor. Çam kozalak şuruplarını lütfen reçelmiş gibi yemeyin. Bu tamamen tıbbi, bitkisel tedavi amaçlı yapılan bir şuruptur. Reçel gibi lütfen kaşık kaşık yemeyin. Doktor onayı olmadan kullanmayın. Bu işte gerçekten işini iyi yapan fitoterapistler var. Fitoterapiyle ilgilenen hekimler var. Fitoterapiyle ilgilenen eczacılar, hemşireler var. Onlardan yardım alabilirsiniz. Bunları sabahları yetişkinler bir tatlı kaşığı, maksimum bir yemek kaşığı aç karnına, akşam da aç karnına yatmadan önce içebilirler. Çocuklar için lütfen dikkatli kullanın. Çocuklara en fazla bir çay kaşığı verilebilir. Dediğim gibi mutlaka doktor onayı alarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce sirkeli suda beklettik, durladık. İsterseniz bir gece de suda bekletebilirsiniz. Bekletmeyebilirsiniz ama ben bir gece beklettim. Daha sonra onları süzgece alıyoruz. Sularını süzdürüyoruz. Sakın süzdürürken güneşin altına koymayın, kararıyorlar. Evet. Daha sonra bir kavanoza bunları tek tek koyuyoruz. Evet, demişsin anne. Benim kızım Simay da yanımda. O da seslendirmede bana yardımcı oluyor. Kardeşim uyu. Kardeşim uyu anne, biraz sessiz ol. Tamam, sessiz olacağım kızım. Böyle konuşalım fısıltıyla. Daha sonra üzerine bal, organik, doğal, katkısız bal ilave edeceğiz. Bal miktarı tamamen sizin kozalaklarınızın miktarına, kavanozun büyüklüğüne göre değişecektir. Ben 1,5 kilogram bal kullandım. İlk kez bu tarifi yapıyorum. Genelde Mersin ve Akdeniz yöresinde bu çam kozalak pekmezi diye geçiyor. Bunu yapıyorlar. Ben de birkaç kişiden duydum. Ben de ilk kez yapayım dedim. Neydi bal tutan? Bal tutan parmağımı yalar. İlk kez yapacağım için ve çok ayrıntılı da bilgi olmadığı için ben biraz da deneysel yaklaşıyorum. Öncelikle üzerini tülbentle örttüm. Acaba bir köpürme, kabarma, taşma olacak mı diye bir gözlemleyeceğim ve takip edeceğim. 2 gün takip ettim. 2 günün sonunda böyle kozalakların üzerinde hafif böyle baloncuklar oldu. Ama çok fazla bir taşma, köpürme gözlemlemedim. O yüzden siz yaparken üzerini böyle mendille örtmenize gerek yok. Bugün 2. günü, gördüğünüz gibi o baloncukları görüyorsunuz. Bu işlemleri yaparken kozalaklarımızı güneşe, direkt güneş gören bir yerde tutuyoruz. Ben bu süre içerisinde birkaç kere karıştırdım. Çünkü üzerinde kalan yerler böyle gördüğünüz gibi kuruyor.
ve kahverengiye dönüşüyor. Bu deneysel olduğu için size en ideal tarifi söyleyeceğim. Bunları güzelce koyduktan sonra ağzına kadar balla dolduracaksınız kavanozunuzu. Ağzına kadar balla doldurduktan sonra bir kavanoz kapağını kapatacaksınız ve güneşte bekleteceksiniz. Gün içerisinde 1-2 kere sallamanızı tavsiye ederim. Aynı salamura zeytin yapar gibi birkaç kere sallayın ters çevirerek. Ben arada sırada kavanozu ters de çevirdim ve beklettim. Hani o temas etmeyen yerlerde temas etsin diye. İşte burada gördüğünüz gibi ağzına kadar balla doldurdum. Bir önceki kavanozun kapağını uyduramadığım için kavanoz değişikliği yaptım. Üzerine bal takviyesi yaptım. Kapağını kapattım ve güneşin altında bekleyecek. Peki ne kadar bekleyecek? 4 ay, en az 4 ay yaz güneşinde bekleyecek. Güzelce pekmez olacak. Böyle gördüğünüz gibi arada böyle çevirin. Her tarafına bal nüfuz etsin. Bu işlemleri yaparken ben bir taraftan da benim vişne sirkem vardı. Bu görmüş olduklarınız vişne sirkem. Kef yaptı. Kefini temizledim. Bayağı bir temizledim. Sonra meyveden arındırdım. Keften kurtarmak için süzdüm. Bu da nar sirke anası. Nar sirke anasını da içerisine birer parça koydum. Bu da çok güzel bir tarif. Kabızlığa iyi geliyor. Ödem atmanızı sağlıyor. O yüzden bu tarifim de benim kanalımda mevcut. Oradan izlersiniz. Üzerini tekrar tülbentle örtüyorum. Vişne sirkem kendi anasını oluştursun diye bir ay takip edeceğim. Sirke anası oluştuktan ve dibe çöktükten sonra da süzeceğim. İnşallah kozalak pekmezi tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, videolarıma yorum yazmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın, olur mu? Kanalıma abone değilseniz abone de olur musunuz? Bu arada yorumlarınız çok değerli. Küçücük bir emoji, böcek, çiçek, nokta bile koysanız videolarımızın daha ön planda çıkmasına yardımcı olacaksınız. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Diğer kozalak şurubu tariflerimin de görsellerinden kısa kısa koydum. Bu gördüğünüz çam çiçeği pekmezi ya da çam çiçeği şurubu. Gerçekten bunun da aroması ve tadı çok güzel oluyor. Ama bunu Mayıs ayında yapmanız gerekiyor. Bu da şekerle yapmış olduğum kozalak şurubu tarifim. Benim kardeşim var. Adı da Aylin. Hoşça kalın. Minik.